Akessar d asawen af yidis, af yeffus, af zelmaḍ. Nnil n yillel, adal i tẓegwa, tewreɣ n tniri yeɣman. S tira n yitran yuran af yiri deg yifran. Aẓar n tmaziɣt ifen-aɣ s tazzart, tifinaɣ n wuzzal. Furar gar tefsut d tegrest, ur ifur ur iqqur d ageṭṭum. Zegzaw dayen kan d aleqqaq, akken kan ibda iǧuǧug. Semmeḍ ur semmeḍ, iḥma ur iḥma ara. Iruḥ d ussan d uḍan d imukan. Deg wass lḥal irreẓ, deg yiḍ teɣli-d tasemmuḍi, agris n da. D lawan n wučči ibawen, wwan neɣ mazal. Taseksut ɣef tasilt aman rekmen, lefwar iraggen ulin s igenni, segran-d ccrarat ɣef iɣerban mmaren d aman. I laẓ, ar uɛebbuḍ i yekkat neɣ ar uqerruy? Fiḥel taruẓu uqerruy, tawant deg wul. Laẓ d lḥif d atmaten akken i ddukulen. Ttarran amdan d lmal abugam, d asniger yal ass, učči ass s wass. Tiremt ur tt-issin ara, mačči yal abrid d asuter. Lḥif ittarra amdan d argaz mi izmer-as diɣen. Izmer ad k-yerr d akli diɣen mi rẓay-ik ifadden. Yak furar d aggur wis sin useggas agraɣlan. Iqerruyen rsen, ulawen zeddigen fsan. Ad d-tinim d awatay netta ur iwata ara. Ur igi ara, ur iwulem i kra, izga yettmantay. Izgaren tura d ayen ffɣen deg udaynin. Tamaqqant rrebg iḍarren ttwakksen. Taqlaṭ n yigig tefsi, yuɣal rsen ɣef uqerruy. Wissen ma d rsen ad ksen neɣ ad ṭṭukken. Yak aggun mačči d lawan-is, rǧu anebdu. Ṭikuk wissen, ur yettɛeṭṭil ara ad d-ibin. Anef-asen tura nwala amek asen-teffeɣ. Xas tizegzewt tuga tella, usenga lɛumar bɣan littseɛ. Ad ksen alamma rwan, syin d asawen ad azzlen, ad uraren. Mi ɛyan ad qqimen, ad ten-teqqnen, ad rren ifeẓ. Ruḥeɣ ad d-iniɣ tazwart iwɛan ɣef tiṭ iwalan kra yellan. Journée mondiale du scoutisme. Ma yella deg useggas n 2007 lqern i iɛeddan fell-as. Ihi le scoutisme yebda deg useggas n 1907. I d-iban i tmurt n Legniz neɣ i tmurt n Marikan. Win illan deffir waya, qqaren-as Robert Baden-Powell. Isensiyen imezwura ixdem-iten i tegzirt n Bromsey. Askuti ibeddu d ilemẓi maḍi. Amek ad d-yawi iman-is? Amek ay yizmir ad yidir ad ittkel kan ɣef uqerruy-is? Ur ittkel ɣef yiwen xas deg ugraw i terbaɛt i yella. La loi scout du boy scout. Melmi ara yaɣ awal, melmi ara yexdem ayen i s-d-yenna uqerruy-is. Tudert n tniri am uɣerda am uwtul. Tudert n teẓgi am usekkur am inisi. Syin d asawen taɛessast temmeɣ timura. Sya d tira, d timira, d tinit. Sya d itri, sya d aggur. Iqers ṭṭbel amendayer yulwa. Iḥṣel wexlul di lɣiḍa. Ama d aɣ-teẓgi i win i ten-izedɣen, i ten-iḥwaǧen. Ma d tiniri am yillel n win i tt-izegren seg yidis ar yidis. Ass wis sin, d acu-t akken i diɣen mu yeɛriq ara? U yerna ẓriɣ illa wacu i d-iqqnen ar wass amezwaru. Journée internationale des guides touristiques. Aḥewwes i win izemren, i win yufan atan iban. Ikka-d ɣef tmura, iẓra iwala, ičči yeswa. Deg wasmi tuɣal d timerrit tmar tenɣel. Kra din ur imer ara, ḥercaw ur leggaɣ ara. Ini-d d aẓrar d adɣaɣ, d afrur uqermud. Merrint kan tlawin left temɣast ɣef timri n tala. Ttawint abali ɣer uḥḍun n yiɣzer. Aman ttazzalen yak d tafsut. Acḥal n tmura i ddren s wakal sɛant. Ur refdent ur srusent, awal ẓiden kan. Iberraniyen ttasen-d ɣer-sen steɛfuyen. Ttnadin ad walin ad ẓren ayen ur ssinen ara, ayen ur sɛin ara. Mekken-as kan win issnen iberdan. D win issnen tameslayt-nsen d tmeslayin tiberraniyin. Abrid nniḍen ad d-yuɣal, u yerna mačči iman-is. teẓẓa temɣi tuɣ, tegma tesgem teǧǧuǧeg. D tamurt yurwen tameslayt i d-iqqimen ar ass-a, ar tura. D tamazirt kerzen imezwura s tgersa, s tyuga. S timmi, mačči s yimi. S tumert. Timensiwin. Awi-d kan Ɛli amikru-nni. Azul akk d ameqqran fell-awen, acuggeɣ n lkask-agi. Arǧu kan Ɛli, ay atan yuɣal-d waqila. Acu akka t-yuɣen i court-circuité. Azul akk d ameqqran fell-awen, amek tettilim, ddeqs-nwen ur ken-yuɣ wara, cwi-ken. Ma yeǧǧen, mata tellam, akken i qqaren icawiyen, batta, imẓabiyen. Akka, nehder taqbaylit, tamaziɣt, acu d tamaziɣt, acu d taqbaylit, acḥal d abrid neqqar-it-id. Win issnen taqbaylit taqurant imezwura, ad d-teffeɣ am tmaziɣt nniḍen, akka neɣ mačči akka. Ansi ad tt-id-nebdu tura, ansi ad tt-nfak, gar wayen i d-nenna iḍelli, ayen i d-nfuk, ayen ur d-nfuk ara. Ad s-iniɣ kan tanemmirt i Zidan i yi-d-isfaqen, yernu ur ẓriɣ ara amek i wen-truḥ. Ɣef wawal-nni i d-nniɣ iḍelli, iɣlel. Iɣlel akked umkiraw. Netta ziɣen refdeɣ-t-id amek akken i tura. Mal, très mal. Aql-i tura di le dictionnaire n Dɣi Sumadi. L'ours, imi d-xedmeɣ la chronique-nni ɣef l'ours, l'ours polaire, l'ours brun, l'ours de l'Atlas. Ad k-iqqar dagi l'ours, finalement d aɣelɣal. Yernu am akken tura, deg umeẓẓuɣ-iw, la consonance iɣel-agi yesleɣ-t, netta ziɣen iqqen ar yirden. Kkiɣ-d ɣer d win akken i lḥebb d ukerfa ma tesserwet deg iɣellin, Zidan ad k-iqqar, amek ad tt-id-iniɣ tura? D la tige. Ttejra, addag, aseklu, ad d-tiniḍ un tronc d'arbre. Les plantes, qqaren-asent les tiges s trumit, ttxemmimeɣ tura amek ad t-id-iniɣ s teqbaylit. D ageṭṭum, d aɣeryun, aɣeryun ibawen. Zeɛma qqaren-t ma zegzaw neɣ mi yeqqur. Win issnen ad ɣ-t-id-yini. Dɣa dagi kan, ɣef imɣan-agi d igman, atan Ɛmer Bedrani iceggeɛ-aɣ-d une infographie. Iguma, d les fruits. Nekkni neqqar lxeḍra, lfakya lxeḍra. Imaziɣen umalu qqaren iguma. Lxeḍra, zeɛma ad d-tiniḍ d tizegzewt, tis tizegzewt. Je pense c'est juste. Tizegzewt d lxeḍra. D'ailleurs, d isem-is i d awal-is. D'ailleurs, tikwal isehel maḍi ad d-tafeḍ les mots francisés, arabisés. C'est une traduction littérale. Qleb-it kan ad d-tafeḍ, am temsalt n akk les toponymes. Bir Ɣbalu, neɣ Wad Suf, Wad Amizur, Wad Amizur, d isem-is i d awal-is, Amizur neɣ Amazar, Amazir n Kefrida, c'est des cascades, wigi c'est des hydronymes. Nekkni neqqar ẓrudiya. D'ailleurs, awal-agi jamais ẓriɣ ansi ad d-ikka. Lleft, s taɛrabt teẓram fiḥel ma nenna-t-id. Bon, dagi acu i k-yenna? Parce que Imeṛṛukiyen qqaren la carotte, ẓrudeyya qqaren-as xizu. Af-d tura diɣ ma d awal n tmaziɣt neɣ xaṭi. Batenǧal, l'aubergine, qqaren-as aɣsil. Taxsayt talqaqt, la courgette, qqaren-as tamissa. Muqel tura d imeslayen cebḥen. Bon, aɣsil-agi, tamissa, ttbanen belli sɛan udem-nni n tmaziɣt, bu ur qqareɣ ara talɣa, wigi mi qqaren la forme, talɣa, ur t-qqaren ara imezwura. Ini-d udem. Ma yella d xizu-yagi, atan ur yesɛi ara la forme-nni, ni le féminin, ni le masculin. Neqqar lubyan. Lubyan diɣen tazegzawt, mačči taqurant. L'haricot vert. Ku yeqqar-as mange-tout, bon, s trumit, d'ailleurs, iɣer i s-neqqar akka. Dagi qqaren-as tidluɣin. Tidluɣin, muqel tura. Tidluɣin. D'ailleurs, ma tzemreḍ, Ɛmer Bedrani, zuzer-itt-id, neɣ sers-itt-id di lgrup Tameslayt Tamaziɣt, neɣ di lgrup nniḍen. Puisque nekkni aql-aɣ, acḥal i d-suliɣ les groupes dagi? Tameslayt Tamaziɣt, amawal ameqqran n tmaziɣt, amawal n teqbaylit, amawal azayku n tcelḥit, wagi diɣen iẓwer ugraw-agi, akked umawal-nni azerfan, le lexique juridique. Mi wagi akka, d tamaziɣt n ukarṭun, mačči d tamaziɣt-nni n tidet. Muqel iskimen, l'asperge. Nutni qqaren-as acberḍu. Akka, acberḍu. D'ailleurs, wagi t-id-yuran, yura-t-id akken i s-qqaren tamɛemrit. L'écriture phonétique. Tifeɣwa, l'artichaut. Atan tagi teqreb ɣer-neɣ. Tafeɣwet, tifeɣwa, nutni qqaren-as tafɣa. Le poireau. D ticcert-nni lexla, akka. Nutni qqaren-as taranast. D akka i s-nniɣ la dernière fois mi neqqim akk warrac n Messisna. Nutni qqaren-as tanast. Nekkni neqqar-as tarnast, dagi taranast. Atan, xas d yiwen wawal. Le potiron. D'ailleurs, s trumit, ma d-tiniḍ le potiron, neɣ la citrouille, d yiwet neɣ mačči d yiwet? Wid yessnen tarumit. Dagi qqaren-as taxsayt am nekkni, taxsayt. Xas akken awal-agi taxsayt, neqqar-it i tleqqaqt, taxsayt en général, llan wid yeqqaren même i la baratte. Tinna taxcact, tinna s wacu senduyen iɣi, ur ẓriɣ ma tili d tazegzawt akken amek i s-qqaren, taxsayt. Nekkni neqqar-as tameqqrant-nni tabuqecrunt. Taxsayt. Neɣ taxsayt tawraɣt, aya. Taxsayt tawraɣt. Tagi ayɣer i s-qqaren le potiron, tesɛa, d timdewwert. Tebren. Mačči d tin akkenni, d'ailleurs, cukkeɣ ɣef wayagi i s-qqaren, cukkeɣ c'est un néologisme de forme. Même taxsayt-nni s senduyen iɣi, tesɛa la forme-nni, ikessar d tagernunuct, ifsawen, amek ad tt-id-iniɣ tura? Xas akken akka, am akken llan imeslayen nniḍen. La salade. D'ailleurs, awal-agi la salade, s trumit, netta ma bɣa ad d-iniḍ la laitue, qqaren-as la laitue neɣ les feuilles vertes. Ma yella la salade, nekk ɣileɣ la salade, c'est un plat. Salade variée, salade, amek i s-qqaren akka tura, anglaise neɣ française. Dagi qqaren-as tamafert. Muqel tura, tamafert, tamafert. Nekkni am akken tura ma d-tiniḍ tamafert, neɣ isem-is wawal-nni, yesɛa le sens-nni, lfert, tifret. Ifret, am akken ad d-tiniḍ tura une opération chirurgicale, d acu yeqqar-it-id s wawal, ipiri, netta qqaren-as fertent. Ma tferteḍ, ad d-iɣli lfert-ik, cukkeɣ d akerciw, neɣ amek ad t-id-nini tura. Akka neɣ mačči akka? Bon, le chou de Bruxelles. Ini-d lekremb. Nekkni neqqar-as lekremb. Xas aṭas i yellan. Dagi qqaren-as akerray. Muqel tura. Dagi tura tettwafham, c'est un néologisme de forme. Imi iḍewwer. Ẓram akerra amek iga. Nekkni d akerra n wakal. Ikerrayen, ur ẓriɣ amek i s-qqaren akka tiwwura, ma yella d iblaḍen imecṭuḥen, neɣ amek akkenni, neɣ win d ayen nniḍen. Akerray. Le concombre, lexyar. Agerrum, qqaren-as diɣen agan. Parce que ma d-tiniḍ yerna cukkeɣ wigi t-ixeddmen, bon, xizu iban, afagi yesseqqar acḥal d abrid. Les images, neqqar-asent tugniwin, neɣ neqqar-asent tiwlafin, ur ẓriɣ asent neqqar akkagi, c'est quoi le rapport logique entre les signifiés et les signifiants? Nutni xeddmen ayagi, netta wi qqaren-as les images, d igerdan. Agi s qqaren-as mi Berbère Télévision, neɣ même télévision n tmaziɣt n Lmerruk, kul ssadayent-id s tmaziɣt, siwa les dessins animés i d-sɛeddayen, nni-as ma yella les dessins animés ur ten-terram ara s teqbaylit. Yak d igerdan. Ma tewteḍ tamaziɣt ar igerdan, ṣafi truḥ, acu ara s-xedmen yemɣaren, ad tt-awin ar uẓekka. Ṣafi dagi lexyar. Concombre, agerrum, agan, chou-fleur, atan tura waqil. Le crambe, akk, amek i s-qqaren i wagi s teqbaylit, iɛreq-iyi. Bon, wagi d akerray, chou de Bruxelles, chou-fleur, akerkennay, akerkennay, akerkennay. Toujours, yesɛa wagi d akerra, par contre wagi ikernenni, ma d lḥaǧa tkernenni, tkernenni, tbernenni. Tella yiwet akken isem-is tura teɛreq-iyi, d taqennuẓt, d timsefra, d timseɛraq. Le chou, wagi d aberzemmu, tireɣlin am nekkni, xas nekkni neqqar tireɣlin, la wid yeqqaren ɣer igersalen, agersal, xas akken igersalen cukkeɣ, bon, kul amek i t-iqqar, amek i s-qqaren, llant treɣlin-nni, llant treɣlin, amek i s-qqaren tura. Voilà, iberčečča. Iberčečča cukkeɣ d tidak-nni i iruḥen am tkerciwin. Ajilban, tajilbant, le petit pois. Qqaren-as tinacfin. Les radis, les radis-agi, yerna cukkeɣ ur t-nesɛi ara nekkni, neɣ nesɛa-t. Ur d-ufiɣ nekkni nesɛa lfet temɣest. Les radis-agi d lfet-nni azeggaɣ, d amecṭuḥ, voilà, am tlabi, comme des pousses. Amek ad d-iniɣ tura, d tibernin timecṭuḥin. Les radis qqaren-as tacalact. Lbaṭaṭa, pomme de terre, tagi sliɣ-as yakan qqaren-as taluɣda. Ur ẓriɣ ɣer-neɣ ma yella wi t-iqqaren neɣ xaṭi. Ma d-iniɣ ɣer-neɣ en Kabylie, puisque la Kabylie diɣen acḥal, ma truḥeḍ ar Bumerdas, ma truḥeḍ ar Sṭif, ma truḥeḍ ar Bwira, Tizi, Bgayet, Lburǧ, anda akk heddren akk taqbaylit. Tzemreḍ ad tjebdeḍ akkin alamma d Ǧiǧel. Dagi Alger, ntettu tikwal Alger. Walaɣ zgelli yiwen isers-d imeslayen qqaren di la Mitidja. Ma d Mitidja, anda? Mitidja, ini-d d Blida. Imeslayen akk inna-k zeɛma les parlers n igerdan. Dadac, qaqac, amek akk heddren igerdan, d taqbaylit directement. Blida daɣen, l'Aṭlas Blidiya, zeɛma ad tiliḍ ar udrar, isem-is udrar n ufella tura, da aql-ak en Kabylie. Le relief kif kif. Tablat, d isem-is i d awal-is, la d ismawen-nsen, At Mcac, At Misra. Jbed akkin alamma d Ɛin Defla, alamma d Mdiya. Safi nniɣ-d pomme de terre, taluɣda. Le céleri, lbesbas, qqaren-as abiw, kni ibiw d ibawen. I tagi, isem-is topinambour, topinambour. Lbaṭaṭa-nni n lexla, voilà. Xaṭi ziɣen, lbaṭaṭa n leḥlu waqila, i s-neqqar nekkni. Lbaṭaṭa-nni rumi. Taluɣda tarumit, d tazeggaɣt-nni, ur tt-nesɛi ara, d isem-is i d awal-is. Bulbe de fenouil. Voilà, fenouil d lbesbas, amessa. Isem-is akka le céleri, arqi s teqbaylit. Le céleri daɣen qqaren-as abẓil, apparemment xir i yellan. Le chou, d'ailleurs, ẓer wigi ɣer tni, neɣ llan i Lmerruk, nekkni ur ten-nesɛi ara. Le chou romanesco. Lekrafeẓ sselq. Krafeẓ, krafeẓ. Cukkeɣ céleri. Ufat ad wala les commentaires. Sselq, amek i s-qqaren akka i tura? Winna d lḥaǧa nniḍen. Qqaren-as tifidas, les épinards. Tifidas neɣ tibidas, neɣ amek i s-qqaren akkenni. Chou romanesco, ça fait romain, italien. Aromanesco, ahan akka i s-qqaren. Ifelfel, le poivron, ifelfel leḥlu. Kwi yeqqar ifelfel, nutni qqaren-as alegdam. Alegdam. Atan, les épinards Ɛli, tibidest. Atan, tibidest. Le brocoli, ur t-nesɛi, bon, abrukuli, ahan abrikuli, xas akken kunni abrikuli d ḥaǧa nniḍen. C'est la débrouille, la bricole, win yettbrikulin. Les navets, lleft, tirkmin. Muqel tura tirkmin. Et pourtant, kunni ɣer-neɣ tirkmin, ayen ad tesrekmeḍ, lḥaǧa nniḍen, ayen akk irekmen. Tirkmin. Atan ihi, acu i d-iwwin awal-agi-na, d awal-agi n yiɣlel. Iɣlel. Voilà, imi k-yenna Zidane, d'ailleurs ussan-agi mi d-wten waman, neɣ iḍ-agi, han walaɣ acḥal n tmura, dɣa atmaten Lmerruk iwwi-ten uḥemmal, mi anda akk ay yili uḥemmal? Ma tbennuḍ deg wasif, ma akini Wad Mẓab, asmi ten-iwwi uḥemmal, neɣ di Beccar. Nekkni en Kabylie, cukkeɣ iḍerru akka les inondations. Non, ihan iḍerru i Tegzirt, acḥal d abrid, mi d wid ibennun diɣen deg iɣzer. Ma tbennuḍ ad tessuddeḍ targa, ad tessuddeḍ, bien sûr, akka i uḥemmal. Ma ur teǧǧiḍ ara. Les caniveaux. Ttṣubbun-d, d'ailleurs, ɣef wayagi i s-neqqar le génie berbère, neɣ kabyle, yani mačči ḥala akk Leqbayel, Imaziɣen akk. Bennun akk deg udrar. Nekkni neqqar-as les conquistadors, neɣ les envahisseurs, imnekcamen akk i d-iruḥen, i ten-isrewlen ar dinna. Cukkeɣ mačči d ayagi kan. D'ailleurs, akk ad txedmeḍ s zik, ulac abrid. C'est vrai, luḍa, akal n tfellaḥt. D'ailleurs, ma tmuqleḍ akka l'archéologie. Timgat. D'accord, ffɣen les Romains. Ayɣer imezdaɣ n dinna, Icawiyen ur zdiɣen ara luḍa? Ayɣer ulin akk ar udrar? Ffɣen, atan teqqim d les ruines. Et pourtant zemren ad tt-ɛiwden, ad tt-ssegrirben, ad tt-bnun, ki xeddmen tura. Am dagi Alger. L'immeuble, bâtiment iɣlin, ad tt-bnun, ad ǧǧen, isem-is, l'espace public, espace vert. Safi ɣef izumal-agi mazal ma yella ar udrar i tella lḥaǧa. Yella yiwen i k-iqqar din akk yellan, i yella uxerrub, i yella uzemmur, din i yella kra. Mi cukkeɣ terna tagina, parce que ma yella suivant le réchauffement climatique, zik i teǧhed ccetwa, sif imir-nni qwan waman. Safi luḍa tettčaččar d aman i ccetwa. Akka, neɣ xaṭi. Ad d-nesɛeddi Ɛli taɣect, syin ad s-naf ixef-is. Attan ihi, Imeɣban Ideflawen. Tura mi d-wwiɣ la chronique-agi ɣef le scoutisme. Akken i s-yenna Lewnis. Amek i s-iqqar di taɣect-nni? Iman-ik ad tuɣal d askuti. Akked diɣen Saɛid Sadi, asmi, non, amek i s-id-ibda akkenni? Ay askuti. Yura diɣen, sḥefḍen, ak iqra, oui. Akken yiwwas ad tt-id-nesɛeddi. Neɣ ma tebɣiḍ, ad nfak yis. Certainement tella dinna, attan 46, ad nesɛeddi deg-s xas ciṭuḥ. Asmi lliɣ d askuti. Akk livre-nni diɣen Saɛid Sadi, isemma-yas Askuti. Deg ubrid-nni, yessufeɣ-d adlis s tmaziɣt, deg ubrid-nni. Tineggura-agi yeǧǧa-tt, yessufeɣ-d idlisen s trumit. Akka, kul yiwen d amek i s-teḍra. Ay imeɣban yennumen. Afus-nni ten-yerran d igujilen s ičumen. Afus-nni ten-yerran d igujilen s ičumen. Ay igujilen n yiles, a tegmat izamaren, ur d-yusan ar d atni-nnes, s usemmiḍ kan iḥulfan. Ay igujilen n yiles, a tegmat izamaren, ur d-yusan ar d atni-nnes, s usemmiḍ kan iḥulfan. Ṛṛay mačči d ayla-nsen, ayagi d ayla umeksa. Nitni d acu ttalasen, siwa leḥcic ma yella. Nutni d acu ttalasen, siwa leḥcic ma yella. Igellil igellilen, d win fi teḍsa tidi-s, d ttmer ɣer wanda ttɛelfen, widak yesqaḍen amur-is. Igellil igellilen, d win fi teḍsa tidi-s, d ttmer ɣer wanda ttɛelfen, widak yesqaḍen amur-is. Agujil igujilen, d wi ttewten ar yiles, tiyita-nni t-issawḍen ar tidderɣelt ur ntekkes. Tiyita-nni t-issawḍen ar tidderɣelt ur ntekkes. Gar yiḍ d wass, gar zik d tura, gar yiḍelli d wass-a, i tmurt n Tmazɣa. Tikwal teẓram akken ad d-iṭṭef yiwen tamaziɣt, ad tt-id-ibdu s yinzan. Akka, win meqqren. Win meẓẓiyen, bdu-yas-tt-id s tqennuẓin, s les devinettes. Akka, tikwal c'est comme un satellite, am l'antenne. Ma truḥ-ak. Dagi xeddmen-tt akka mumkin win yettidiren akka berra la Kabylie, neɣ win yettidiren akka di berra. Ma ak-truḥ tmeslayt, siwa les grands interprètes, traducteurs i s-izemren. Qqar-itt-id Durari, atan yesɣar dagi la fac centrale, l'Institut de traduction et d'interprétariat, espagnol, anglais, français. Tagi nekkni tikwal ma tetthegga tadwilt, atan, les sources, tiktabin akk-lli, neɣ ma teqqareḍ akkagi, heureusement tineggura-agi banen-d akk, les sites-agi n tmaziɣt, wa mi salen tura, les informations, news, fake news. Neqqar-asen isallen, d'ailleurs tikwal ay ɣelṣ. Nekkni neqqar-as zik acu d-nnan, acu d-nnan di ṛṛadyu. Ma d-tiniḍ ma tesliḍ, c'est comme une rumeur. Akka neɣ xaṭi. Laxbar, d'ailleurs zik nekkni neqqar lexbarat. Lexbarat n ṛṛadyu, lexbarat n tilivizyu, aǧernan, tura yuɣal d aɣmis, taɣmist, iɣmes. Ma yella d awal illan, yesɛa aẓar-is, neɣ d acu yesɛa le rapport akked l'information, akked tmenna. Acu d-nnan? Atay tura. Xas nefka-d isteqsiyen, tiririt ɣer-wen, yernu ur ɣ-terra tmara. La recherche scientifique, tikwal mumkin ad ixdem yiwen la thèse d iseggasen, 10 iseggasen. Yernu tikwal mačči d kečč ad tt-ifakken, ad tt-irfed wayeḍ. Amek i d-ufan la gravitation, amek i d-ufan akk la recherche, amek i wwḍen ar tziri, amek i wwḍen ar Mars, imi d-hedreɣ iḍelli ɣef le robot de la NASA Perseverance, deg ubrid ikka ɛamayen. Acḥal akka la distance yellan syagi, des années-lumière neɣ d acu? Ihi, ɣef leqraya-nneɣ d leqraya-nsen, ayen imeqqin d wayen ur nmeqq ara. Saɛel Sufyan, dagi ad d-bduɣ kra les commentaires, attan 51, 52, ad d-iqqar akk azul fell-awen, azul fell-ak a Sufyan. Ɣur-i aseqsi. Ad k-iqqar acuɣer imeslayen n tzegzewt, n lxeḍra, n at zik ruḥen i tmeslayt-nneɣ. Safi, fi zumala, llan wid i d-iqqimen. C'est vrai, am lbaṭaṭa, la patate, pomme de terre, la patate s trumit. Llan wid i k-iqqaren zik, ur tt-nesɛi ara, nekk waqil d akcam i d-tekcem. D Iṛumiyen i tt-id-iwwin, ur ẓriɣ ara ma yella am ṭumaṭic, tusa-d c'est l'Amérique latine, neɣ ansi, c'est les Aztèques d les Mayas, neɣ ansi i d-tusa. Safi, nuɣ-as tura, puisque tuɣal c'est un produit de consommation populaire. Lbaṭaṭa igellil, neɣ nekkni zik nesɛa lbaṭaṭa n yilef. Amek akken i tura? Acu nniḍen? Left, ifelfel. Nesɛa kra, nesɛa kra. Ama d irden, timẓin. Neɣ wigina amek i s-qqaren, les céréales. Neɣ rnut-n ibawen, ajilban, ajilban iruḥ-aɣ. Non, netta cukkeɣ lukan ad inadi yiwen. Ẓram anda d-teggra tmaziɣt taqurant, kečč atan a Sufyan, tenniḍ-d n Mɛetqa n Bumhenni. Ini-d aql-aken i tlemmast n la Kabylie. Imeslayen-agi ad truḥeḍ ar At Wertiran, ad truḥeḍ ar Sṭif, ad truḥeḍ ar Buɛendas, ad truḥeḍ ar Isaḥliyen, ad truḥeḍ ar Bumerdas. Ad ten-tafeḍ. Neɣ dinna ɣer-wen déjà, ad tafeḍ si taddart ar tayeḍ, llan, llan. Tura dagi la question ɛla kulli ḥal, mi d-nniɣ ayɣer ruḥen, ayɣer i ten-ǧǧan? Ttxemmimeɣ tura ad k-d-iniɣ di ssuq, zik ulac ssuq, puisque ssuq d leḥwayeǧ nniḍen, c'est le troc, déjà asmi ulac isurdiyen. Aqwir, tamazirt tamecṭuḥt d lxedma n tmeṭṭut, timecṭuḥin-agi-ina. Timeqqranin anwa tent-ixeddmen? Timẓin, ad d-tiniḍ akk irden d argaz. Safi yal wa iɣenna-d s Ferḥat i taɣect, ur ẓriɣ acu-tt taɣect-nni, amsedrar, ssuq-is d tibḥirt, taqerɛet lgaz d taquciṭ deg yesɣaren. Akken xaṭi. Kra zik, kra din i llan. Yernu d wagi ɣef acu i d-nniɣ la dernière fois, le terme qqaren-as le minimalisme berbère. Yuɣal tura les Finlandais, yuɣal-d les Japonais. Ccɣel tudert simple. D'ailleurs, d wagi i d-yuɣalen amek i s-qqaren, qqaren-as le véganisme, neɣ les végétariens. Ccɣel amdan yettuɣal, même le mouvement-nni zik i d-yekkren akk les années 60, 70, les hippies, uɣalen ttidiren à l'état naturel. Ccɣel, trop de civilisation tue la civilisation. Acu akken nniḍen tura, iḍelli Ɛmer Bedrani yura-yaɣ-d, ur d-ɣriɣ ara, am i s-nniɣ surfeɣ. Azul fell-awen, wigi tura f yiḍelli, ssarameɣ akk tgerrzem. Tfuk zzit di tqerɛet, tafat di lxiḍ tesselqef. D inzi, tfuk zzit di tqerɛet. D tagi Ɛli Askuti, aya sali-d ciṭuḥ, puisque tebdiḍ-tt-id. Temlam-iyi ayen yelhan yakk d wayen ur nelhi. Terram wi ten-yeẓran aɣ-d-ban tamusni. Temlam-iyi ayen yelhan yakk d wayen ur nelhi. Temlam-iyi ayen yellan yakk d wayen ur nelli. Asmi lliɣ d askuti. Temlam-iyi ayen yellan yakk d wayen ur nelli. Asmi lliɣ d askuti. Terram tat yesseḥfaḍ ayen yettnadi ur t-ittaf. Seg uyeffus s azelmaḍ, seg I tura le scoutisme, le boy scout, the boss of boys. Acu i d iswi-ines? Tura atan, nekkni nesɛa-t. S taɛrabt qqaren-as lkeccafa. S tmaziɣt ur ẓriɣ amek ara s-nsemmi. Ata yiwwas ad d-nesnulfu le scoutisme amaziɣ. Puisque la Croix-Rouge, neɣ le Croissant Rouge, tura Imaziɣen snulfan-d l'AZA, AZA azeggaɣ. I wigi tura ini-d, le scoutisme, ẓram d acu-t, la Croix-Rouge tban-d en Suisse. Wigi-na tura, c'est des idées anglo-saxonnes, Marikan, Legniz, le scoutisme. Xedmen-t i yigerdan, ad itteffeɣ lexla, i wakken ad iḍebber aqerruy-is, ad yissin amek ara yeddu, qqaren-as l'éclaireur. Enfin, amek ara tt-id, ini-as ayen akk ur nesɛi ara nekkni, mačči d tamaziɣt. Acu d-yenna dagi Ɛmer Bedrani, yeqqar tfuk zzit di tqerɛet, tafat di lxiḍ tesselqef. Tagi ur tt-fhimeɣ ara, sfehmeɣ-tt-id. Oui, aselqef, mizrana. Mačči yebɣa ad d-yini timzerna. Ɣef wawal-nni mizrana, tasga, tisegwin. Oui, mizrana attan tura gar Tigzirt akked Delles. Amadaɣ n Mizrana iẓḍa am udernu, nnan-ak i lweqt-nni, Fransa teɛreḍ ad tesserɣ ur ireqq ara. Tariḥant, ahat ayen yesɛan rriḥa. Normalement, tariḥant d ccilmun, non? Qqaren-as rriḥan. Attan dɣa ussan-agi wi mmuten, un grand journaliste, Arezqi Bumendil, waqil d'origine n dinna, n Triḥant. Garura, agrur, tigrurin. Taliwin, tella yiwet n tama di Tamanrast, isem-is Taliwin, acku llan dinna waman. Oui, Taliwin, acu kan neqqar d ansi d-yekka wawal. Puisque nekkni, lɛin, d ala wid yeqqaren i rubini lɛin, acercur, Tala, ayɣer neqqar tala? Tiliwa. Yettemcabi allen, neqqar, oui, tagi Ɛli Rubini qqaren-as ayɣer i s-qqaren tibernint, jamais fehmeɣ ayɣer. Nekkni pourtant tabernint c'est la toupie. Tabernint d ayen ittezzin, mais c'est quoi le rapport logique entre un robinet, neɣ imi yebren, zeɛma d la forme, la fonction? Acu d-yerna dagi Ɛmer Bedrani? Tniya. Ah, d'accord, Tniya. TNA, Tizi n At Ɛica. Oui, ɣef wawal n iḍelli Racid Mimuni. Voilà, ayen yura Le Fleuve détourné. Atay tura nniɣ-ak-id ad d-ɣreɣ ayen, Ṭaher Amza, ak-iqqar atan di Beskra, azul fell-ak. Ak-iqqar ssmana, azul akk imezdaɣ. Zidan ak-iqqar yesselqaf, yesselqaf yettmettat. Non, yesselqaf, win uqbel ad immet, yettarra-d rruḥ, atan gar yesselqaf. Oui, yettmettat uqbel ad immet. Akka kra ad nuɣal ɣer unaya. D ttnaṣfa n yiḍ di Radyu Tis Snat, lawan ad nsel i kra isallen. I wen-d-tewwi i tikkelt nniḍen Faṭima Ben Ceɛlal, slama u mreḥba yes-wen. Leḥsab n lmektin i d-ixulef wasif Meknasa i d-ifaḍen di lwilaya n Cclef leɛca s ssebba ugeffur iǧehden, iwweḍ ɣer setta, ɛla ḥsab srabes usellek i d-iwekkden d akken lamer yeɛna setta, yeɛna sin warrac, snat tlawin, yakk sin yergazen. Asif iwwi tlata tkeryas, s waman kecmen ɣer tmenya yexxamen iqerben ɣer l'autoroute ittcuddun gar usamar d umalu di tama n Meknasa. Si tama nniḍen, tlata n lmektin d sin imejraḥ i d-ixulef iḍelli laksida n ubrid i d-yellan di tɣiwant n Ɛin Ɛbid, tama umi qqaren Zehana, di lwilaya n Qsenṭina, ɛla ḥsab srabes iǧadarmiyen i d-ixebbren d akken ssebba n laksida akken takerrust anida i ten-yufa lḥal tenḥerraf di lviraj u tella kan si Ɛin Rgada di lwilaya n Galma d abrid ɣer Ɛin Ɛbid. Aselway n tmurt Ɛebdelmajid Tebboune ad d-yili ass-agi n lḥedd i lmendad unejmuɛ n lḥukuma i tmuɣli deg wahil n lqanun icudden ɣer tefranin. Di temlilit-ines, aneɣlaf n ṣṣenɛa yakk d imeslen, imawlan n lerzaq, mmeslayen ɣef gemmu n ṣṣenɛa di tmurt-nneɣ, u qeymen aḥric n lɣella ɣer baylek yakk d le privé. Si tama-nsen imawlan n lerzaq, mmeslayen-d ɣef wuguren yakk d iɣeblan i d-ttmagaren ticki sseftayen tadrimt-nsen, u si tama-ines aneɣlaf n ṣṣenɛa yenna d akken yewjed i ccwer idumen yakk d imawlan n lerzaq ara yettekkin di lebni n tsertit n tdamsa d ṣṣenɛa n tmurt-nneɣ, am wakken i d-yenna belli yewwi-d ad yili leqdic gar-asen lwaḥid i tukksa merra n wuguren. Aḥric n tezmert, ccuruṭ icudden ɣer tiɣin n ddwawi si lberrani ffɣen-d iḍelli n ssebt deg uɣmis unṣib, u gar ccuruṭ-agi d akken yal ddwa lawan mi ara d-yaweḍ ɣer tmurt-nneɣ ad yili mazal bac akken ad immet sin imuren ɣef tlata n leɛmer-ines. Aneɣlaf n tmezzuɣt Muḥemmed Ṭareq Belɛribi yefka lamer iḍelli i uheggi n leblan i si ara d-yili useddu i yisenfaren n tmezzuɣin n ṣṣenf social i yuɣ lḥal ḥebsen acḥal ayaki, wayaki yewwi-d ad yili meqbel taggara n waggur-agi n mars d yid nella. U di ccedda n Ṣṣeḥra Umalu, lɛesker n Ṣṣeḥra kemmlen ass-agi iḍelli daɣen ẓẓedmat-nsen mgal lɛesker n Lmerruk di tama n lḥiḍ n Rmel, ɛla ḥsab lbayan i d-issufeɣ iḍelli uɣlif n temḥaddit n Ṣṣeḥra Umalu. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, ar tufat. Radyu Tis Snat. Tikli ɣer zdat. Akessar d asawen, af yidis, af yeffus, af zelmaḍ. Nnil n yillel, adal i tẓegwa, tewreɣ tniri iɣman. S tira n yitran yuran af yiri deg yifran. Aẓar n tmaziɣt ifen-aɣ s tazzart, tif-inaɣ n wuzzal. Tlul-d iḍelli kan, tuɣal d nettat i d nettat. Ulac tin win i d-ikkan nnig-s. Ulac win d tin i s-izemren, niqal siwa Rrus, u yerna wissen. D tamurt mačči d tameṭṭut, d tamurt akkin, d akal, d aman. D tisbeddit n tlelli, tafzimt ɣef uqerruy-is tesɛa acciwen. 51 n yitran, 13 n yezrigen. D tamurt i d-izgan akkin i uḍlas aberkan, i d-iqublen taferka ɣef yidis, ɣef uberdi, mačči ɣef wudem. Les Amérindiens, imezdaɣ-is imezwura, negren ur ngiren. Acu i d-iqqimen deg-sen tura? Drus maḍi. Rewlen d akessar, atni d ar Marikan n wadda, d kra n tferkiwin, ifergan, ifergan izerben ɣef wallen. Wid i tt-iṭṭfen tura d imezdaɣ nniḍen, yal wa ansi i d-yusa, deg wasmi tefra lgirra gar at ufella d at wadda, la guerre de sécession. Amur ameqqran si Legliz i d-yusa, si l'Écosse, si l'Irlande, ttwaɛqalen d icebḥanen ɣef uqerruy, ɣef uglim, d izerqaqen n wallen. Rnu-d amur nniḍen s wazal-is, ruḥen-d neɣ wwin-ten-id si Tefriqt. Tafriqt usamar, Tafriqt n tlemmast, ɣef teflugin, ɣef iɣerrabuyen. Wid iwwḍen ar din ddren deg yillel, ihi zemren dayen, lhan kan i tyerza. Rran-ten d aklan i Marikan n wadda, ɣef yiran n wasif le Mississippi. Rnu-d ɣer-sen Iṭelyaniyen, Ijermaniyen, ula d nutni ddeqs-nsen. Fransa, acḥal ayagi tura teǧǧa-tt dayen, tezzaǧ wamur-is. I la Louisiane umi tebra, tura tuli-d d asawen ar Québec, teqqim din. L'Espagne d Portugal xas zwarent ar Marikan. Ṭṭfent kan Marikan n wadda, ar fsawen ur d-ulint. Si Lmiksik d akessar ar l'Argentine, tekta ɣef Brizil d Chili. D timura i d-izzin izegren iɣzer n l'Amazonie. Dinna tizegzewt terra tili, tturin takurt n lqaɛa. Acu i d-iwwin sya tura? Nettat werɛad tefrari, mazal tilas. Ma ksiɣ-d ass-agi awal ɣef Marikan, teẓram anda tedduɣ. Ḥsiɣ tsellem i yisallen, teqqarem iǧernanen. Ayen iḍerrun d wayen ittweḍran di ddunit ɣef wallen-nwen, ɣef umeẓẓuɣ-nwen. Aferṭeṭṭu ma yergagi di Cuba, ad tezlez di les Philippines d Japon. Udem amaynut ɣef uxxam acebḥan, xas neẓra d anwa acḥal ayagi tura. Deg wasmi fukkent tefranin ur nesɛi udem, ur nesɛi taggara. Yak mačči d tikkelt tamezwarut ad teḍru ɣef Imarikaniyen. Xas teḍra yakan acḥal d abrid, acu kan ur tewwiḍ ara annect-agi. Timura n Marikan idduklen ssnent d acu d tugdut. Fell-as i d-kkren imdanen, ssnuɣen fell-as, ẓran d acu i teswa, ssnen azal-is. D isem-is ad d-tadreḍ bedden waman. Tasertit n ddunit tedda ɣef wawal-is, deg ubrid-is. L'Europe zdat-s ur tt-id-ittali wawal, s timmi, mačči s yimi. Rrus d Ccinwa xas ffɣent-as abrid. D acu mi zemrent, akken kan i bdant ttḥayant-d. Acu ad gen ifassen i uḍellaɛ, i uqeffuy ur nesɛi lqaɛ? Joe Biden i d aqerruy wis 46 n Marikan. Tin ddaw-as, la vice-présidente, d Kamala Harris. Ur yumin ara ad d-yaweḍ wass anda ara iṭṭef amkan Donald Trump. D ass amcum fell-as, ini-as dagi ad qqimeɣ, ad ṭṭixer ulanda. Ur iqbil ara ayen i d-fkant tefranin. Tugi ad tekcem deg uqerruy-is belli yewweḍ-d wass-is. Ṭṭef abrid-ik, eǧǧ amkan-ik i wiyiḍ. Xas kra illa, kra irna. Amek i ffɣent, amek i ɛeddant, neẓra ḥersent, neẓra zeyyṛent. Ar taggara iɛedda-t ṛṛay, tamurt tesɛa imawlan-is. Ass yecban ass-a i yeggul George Washington, aselway n tmura yedduklen amezwaru. Deg wass n 30 yebrir 1789. Imir-nni iɣli-d udfel isna-tt di yal tama. Isudd tiwwura ɣef medden ur zmiren ad ḥtittren. Rjan armi yefsi dayen, i ruḥen ar le Capitole. Zdat n wexxam le Congrès di Washington. Din i d-ittak awal uselway ad d-yalin seg useggas n 1801. Si Thomas Jefferson ar ass-a. Donald Trump ur itett ara tidi s iqqur uqerruy-is. Ur teẓriḍ acu ad d-yini, d acu n ubrid ara yawi. S wacu ara k-d-iffeɣ, tuffɣa n ubrid. Yugi ad isers anzel ar lmaɛun. Yugar tayuga n yezgaren. Neɣ d tayuga ileɣman, ayen ikrez irkeḍ-it. Inna-yas ur ttekkiɣ ur ḥeddreɣ i tigi. Yugi ad yefk asafu i win ara yeṭṭfen amkan-is. Yak les démocrates d les républicains si zik akka, am umcic ar uɣerda. Acu kan werǧin tewweḍ ar uswir icban wagi. Barack Obama, George Walker Bush d Bill Clinton n wid iḥeḍren. Marikan gar sin iberdan, gar tlata, gar rebɛa. Deg wasmi d-tekker akka, yak d lgirra i tt-id-islalen. Wissen acu n ubrid ara yawi Joe Biden abrid-agi. Am netta am tmura n medden, am tmura yedduklen. Deg yiwen ubrid, yiwet n tmuɣli ɣef unegmu, ɣef usefti. Corona sya, tadamsa n Ccinwa sya, Rrus yihin. Mačči gar ifassen-nneɣ i tella, yiwen ur iẓri. Sya ar zdat ad nwali. Ayen illan i tassit ad t-id-isal uɣenja. Akken ibɣu yili lḥal, d tagi i d tasertit. Izeg yella umaynut ur ttwehhim ara. Wamag tasertit n Donald Trump d tasertit iḥizi, iḍerref Marikan ɣef kra yellan. Ur isteɛref s yiwen, Marikan ibeddel-as udem. Ma yella wawal ad d-nessegri, ad nfak yis tasaywast-agi. Marikan ikecmen deg yiman-is, agdud d yiman-is. Di lmunda-agi n Donald Trump. Yiwet n tmurt ur tezdim fell-as, ur tt-testeɛmer. Sya ar azekka, ad nwali Joe Biden d anda yawi Marikan. Ad d-yawi tamuɣli n tlelli, n talwit. Neɣ ad uɣalen les démocrates am les républicains. Ad d-afen ssebba u ad gabren tamurt uɣur ara kecmen. Sya d lpitrul, sya d uzzal, sya d le diamant, sya d aman. Teẓẓa temɣi tuɣ, tegma tesgem teǧǧuǧeg. D tamurt yurwen tameslayt i d-iqqimen ar ass-a, ar tura. D tamazirt kerzen imezwura s tgersa, s tyuga, s timmi, mačči s yimi, s tumert. Timensiwin. Am win yettɛawaden iɣsan asewwi. Azul akk d ameqqran fell-awen, amek tettilim? Ddeqs ur ken-yuɣ wara. Di tmurt akkin, di Marikan, akka tikwal les chroniques, tikwal nselḥaq nxeddem-d kra, tikwal ttfakan imeslayen, ttfakan tiktiwin. Mačči d ayen isehlen. Acu kan ma ɛawdeɣ-as-d i la chronique-agi, tasaywast, akka i s-fkiɣ isem, akka t-id-yufan tura. Aswas, chronique, chronologie des événements. Marikan, akka, tessnem l'effet du papillon. Nek am akken ddunit teddukel d takurt. Le même corps, même ɣef le réchauffement climatique. Senqes-as kan ɛli cwiya. Atan yuɣal Joe Biden tura. C'est un démocrate. Yella déjà vice-président i tallit n akk n Barack Obama. Yella waqil même akk Bill Clinton. D'ailleurs, Marikan ma tmuqel asmi d-yuli Barack Obama, 48 ans, Trump, 74 ans, wagi 78 ans, même nutni kecmen i la gérontocratie. Safi ɣef izumal-agi amek akken i tura. Ma yella, xaṭer ddunit attan fell-asen i tbedd. Am le capital russe, pour faire l'équilibre. L'Europe, amek akkenni, toujours tbedd ɣef l'Allemagne, akka, i wakken ad nẓer anda ad nili, wamma anda nsers iḍarren-nneɣ zdat-sen ur sen-nezmir ara. Safi, ma d izdew, par diplomatie neɣ par intérêt, qqaren-ak acu i d tamurt. Tamurt, ma tebɣa ad tseddu tamurt, xdem-as tiweqmi. Safi, amek akken i tura, lecɣal ṭuqqten. Iḍelli, ruḥ ad t-id-iniɣ, ur ẓriɣ ma nniɣ-t-id neɣ ttuɣ-t. Kra n yinzan, dɣa zgelli mi d-nehder ɣef igman, ɣef iɣersiwen, neɣ ɣef imuddren, llan kra n yinzan, akka, tikwal tikti par intuition, ad d-ɣli kan akka iman-is. Ayɣer neqqar d ayen ixdem ufalku i yettcukku? Nniɣ-as ayɣer mačči d ayen ixdem lbaz, d ayen ixdem igider? Ayɣer particulièrement, spécialement d afalku? Et pourtant, normalement, afalku, c'est un oiseau noble. Ma d-tiniḍ noble, ma d-tiniḍ tura amahaɣ, amaziɣ, amahaɣ, xelli-k iqqaren c'est un homme libre. Netta c'est un homme, la noblesse. Zeɛma d netta yufrar-d ɣef medden, par opposition i waklan. Atan tura, tikwal ma d-tiniḍ nekk d amaziɣ, am akken yesɛa la connotation-nni raciale, pas raciste. Atay tura ɣef wacu i d-neqqar, ayɣer kra imuhaɣ, ma s kečč d atergi ur iqebbel ara. Parce que itergiyen sɛan sebɛa les strates. Ma d les strates, acḥal les couches, mačči les couches. Les races, aya, neɣ idammen. Ad tt-id-nini idammen. Am nekkni en Kabylie. Tekkes ur tekkis ara, les Curafa neɣ acerfi, amrabeḍ, aqbayli, akli. Akka. D tagi la liberté, d tagi la noblesse, ma akka neqqar. L'affranchissement des esclaves. Tettwakkes en Algérie en 1948, ami d-tekcem Fransa. Wid yessnen taɛrabt, qqaren-as ssuq n Naxasa, en Arabie Saoudite. anda yettnuz umdan, anda ttnuz tlawin, ttnuzen les esclaves, ami 63 i t-ɣelqen. Et encore, iɣleq neɣ ur iɣliq ara. Atay tura ma nehder akka, heggaɣ-d la chronique ad d-tɛeddi ass n letnayen, le 8 mars. 8 mars, ass n tmeṭṭut, ass n wergaz, les droits de l'homme, les droits de la personne humaine, izerfan. I llant kra n tektiwin ma din akka l'équilibre. Tezmer ad tesɛu tmeṭṭut izerfan mebla izerfan n wergaz? Ẓer amek ad tt-id-iniɣ tura. Ccɣel, c'est culturel, c'est pas naturel. Ayen iṣeḥḥan, llant ar kra n tmura, akka i ttmeslayeɣ akked yiwen, acḥal ayagi tura, nniɣ-ak, di Tyaret, nniɣ-ak mačči kan d des esclaves, akli akkagi. Nniɣ-ak c'est des familles. Tawacult tettidir ar twacult, nniɣ-ak melmi kan, ur ẓriɣ amkan ar ass-a n wussan mazal. Pourtant c'est interdit par la loi. Mi tikwal, qqen allen-ik neɣ err iman-ik ur twalaḍ ara, err iman-ik ur teẓriḍ ara. Ṣafi acu i d-iwwin ɣef wawal-agi tura, amaziɣ, imi t-neqqar amaziɣ. Amaziɣ, amahaɣ, ur yebɣi ara ad d-yini homme libre. Ṣafi amek ad d-yini ilelli, izalelli, imlelli, kra din akk deg-s yella yilel. Mais bon, ad d-nuɣal ar yinzan-nni, puisque deg-sen i tella la philosophie, deg-sen i tella tmaziɣt. Imi d-nniɣ ɣef les animaux neɣ les oiseaux nobles, d wid ur nsett ara imurḍusen. Am tgerfa, d taberkant, ur tesɛi ara azal, tsett amurḍus, ur tsett ara. Uccen isett amurḍus, ur isett ara, izem ur t-isett ara. Atay tura amek ad teẓreḍ ccɣel, ayen i d-yufraren gar imuddren. Et pourtant ma tmuqleḍ akkagi yiwen, un écologiste, un biologiste, ɣer-s imuddren akk kif kif, ulac lxilaf gar-asen. Ṣafi, d ayen ixeddem ufalku i yettcukku. D acu ixeddem ufalku? Inzi-nni diɣen qqar, yiwen ubrid i tettɛedday ɣef wuccen. Ayɣer si wuccen imi tettɛedday fell-as yiwen ubrid? Xas akken ahat inzan-agi ttmettilen-ten-id s iɣersiwen, neɣ neqqar-d acḥal d abrid, ayen akk issen umdan, irfed-it-id ar imuddren, xas akken netta déjà illa d amudder am imuddren nniḍen. Xas leɛqel-is yufrar, mais ɛedda déjà izdeɣ di berra. Ur illi ara akken illa akka tura. D'ailleurs, tagi la plus grande question, point d'interrogation. Amek armi amdan, l'homme, innerna, iɣersiwen nniḍen qqimen akkenni, ur nnernan ara. Et pourtant sɛan l'intelligence. La théorie de l'évolution, wid i tt-issnen amek tebna, nnan-ak amdan zik ittidir di teẓgi, neɣ ittidir, voilà, ittidir la forêt, deg umadaɣ. Akka mi ibki, asmi akka i tebda la désertification. Qqar dik, yal 20000 iseggasen. Asmi tella ṣṣeḥra, tuɣal la savane, terra-t tmara ad ibedd ɣef sin iḍarren, din i iqeɛɛed ujgu n weɛrur-is. Nnan-ak la colonne vertébrale, c'est une question physiologique. Dinna, la colonne vertébrale, asmi teqɛed, idda ɣef sin iḍarren, aqerruy-is, le cerveau, innerna, le volume du cerveau. Allaɣ n umdan, ini-d sin wamuren neɣ tlata wamuren. Xas akken tafekka-nnes, iɣersiwen akk imeqqranen, ini-d l'éléphant, illew, lfil, ini-d xli t-iɣelben, azger, aɣyul, aserdun. Mi lmux-nsen, le volume du cerveau, iɣleb-iten ɣef wayen i tura, d acu i le cerveau? C'est les neurones, c'est des synapses, d l'ordinateur. Tagi, bon, anwa tt-id-isfehmen tagina? Un neurologue, neɣ les spécialistes i lecɣal-agi. Ɣef wagi s-qqareɣ lukan ad ilint tedwilin, acu kan nekkni ɣef wagi s-qqareɣ zik la méthode-nni n Noam Chomsky. Le divertissement. Sɛeddi-d abalu, sɛeddi-d tuɣac, ṣafi amek akkenni. Di leqraya diɣ di lakul ma truḥeḍ ad teɣreḍ, d acu ara tafeḍ, d acu ur tettafeḍ ara, tamaziɣt ulac. Akka neɣ mačči akka? Ṣafi, i wakken ur ɣ-ttɛeraqent ara, ad d-iniɣ, qbel ad kecmeɣ les groupes, acḥal agi ur d-ɣriɣ ara deg-sen, yernu xir i d-isrusen neɣ i d-ittarun. Acu i ɣ-d, ɣef awal-nni diɣen, ahan irna-d Caɛban Zidan, imi d-nniɣ iḍelli la girafe. C'est vrai, diɣ tagi, amek i s-qqaren, iwet-iyi ugur deg-s, imi d-nniɣ amadaɣ. Netta finalement amdaɣ. Xas akken la racine, c'est la même, hein. Amdeɣ, alors, acu d-yuran dagi? Asemlil usaf s yiri ɣezzifen. Ṣafi attan la forme-ines, ur ẓriɣ ma yella tettidir i teẓgi neɣ tettidir kan ma i la steppe, la savane, am ṣṣeḥra. La steppe, la savane, tella dagi en Afrique, la steppe tella i la Russie, neɣ tella i la Mongolie. Ṣafi aɣlal, aɣelnaw, d awal. D'ailleurs, ḍeggreɣ tura tiṭ ar dagina, ar umawal-agi mdeɣ isumadi, neɣ ad d-ɣreɣ ayen yura-yaɣ-d en SMS Ɛmiruc Malek. Ad k-iqqar ɣef wawal-nni taxsayt, ad k-iqqar aqerruy-is d taxsayt, neɣ aqerruy-is yeččur d taxsayt. Neqqar-it afin, ayɣer i nettmettil yiwen akka ixuṣṣen di tḥerci, neqqar-as aqerruy-ik d taxsayt neɣ yeččur d taxsayt. Ahat imken taxsayt, acu twalam, ma timɣur akkenni, as-qqar ma timɣur, ma teqqar, tuɣal d tawraɣt, tuɣal d tilemt. Cukkeɣ ɣef wayagi, ça veut dire aqerruy-ik d ilem. Ur walaɣ ara acu lmeɛna nniḍen. Siwa ma twalaḍ kečč, a Ɛmiruc. Dagi ɣef wawal-nni la tige, beaucoup ten-tettara daɣen, parce que ufiɣ dagi ageṭṭum. Kimi d-nniɣ ageṭṭum. Ageṭṭum n leḥbeq, igeḍman, llan wid yeqqaren même i tebrimin. Les boucles d'oreilles, tigeḍmatin. Ṣafi, ageṭṭum, la tige, lḥaǧa lqaqen. Ageṭṭum, ad d-iniḍ tura, yettredway, mačči am usɣar. Ur tezmireḍ ara, ma tessiḍ, ad tessawed ad irreẓ. Par contre, ageṭṭum yettɛewaj, parce que mazal yesɛa aman, mazal d azegzaw. La tige, acu i d-yenna dagi, mdeɣ isumadi. Ad k-iqqar, winem, ma ẓriɣ acu n tmeslayt, n tmaziɣt, kud qqareɣ ɣer tantala, kud qqareɣ ɣer le parler, d tameslayt, d timeslayin, tameslayt, parce que yiwen d acu yettmeslay, akken tettmeslayeḍ. Neɣ amek i s-teqqarem. Ila diɣ tige, ḥeqqa, tige, timura yegran, tige, anẓad, muqel tura, limẓad, ayader, bon, ṣṣda, ayader, ageṭṭum, ajajur. Ajajur, c'est la crête normalement. D'ailleurs, xilla i k-iqqaren awal n Ǧerǧer, parce que yesɛa la forme de crête. La crête, wala ma twalam akka xilla les collines, tizi, taqacuct, la cime, am ujajur uyaziḍ. D'ailleurs, la crête, i s-qqaren s trumit. Amecgeṭṭum, la tige, ça fait toujours d-nuɣal awal-nni. Illa diɣen wi aɣeddu. D'accord, ça fait d aɣeddu-yagina. Aɣeddu, aɣeddu-nes. Oui, cukkeɣ la tige diɣen tzemreḍ ad d-tiniḍ aɣeddu-nes. Asensim, tige, asensim, asensim, iɣel, iɣel, ṣafi tay dagina, imi d-tenniḍ azidan d iɣlel, ṣafi dagi la iɣel, la tige. Winem, ṣafi waqil d aɛawed ad ten-d-ittɛawad akk dagina. Akka. Sali-aɣ-d kan, Ɛli, la musique, syin ad d-nferz akk les commentaires-agi. Rriɣ-d Ɛli Agambar neɣ ala? Mi d-nesɛedda akk tigina, car c'est pour donner une touche moderne. Akka tikwal ma d-selleɣ akka i ṛṛadyu, ad selleɣ mazal i teqdimin. Ur ẓriɣ ma la nostalgie, tuɣac toujours le même répertoire, toujours. Pourtant, ṛṛadyu ilaq ad teddu akk d lweqt-is. Ur tettafeg, ur tettuɣal ar deffir diɣen. Akka, neqqar-d, bon, la censure, y a la censure, u yernu ur telli ara, ça n'a jamais existé, tella juste l'autocensure. Parce qu'il a le bon sens. Mi d-nehder akka, neẓra acu ad d-nini, neẓra acu d-neqqar, neẓra acu d-neqqar ara. Akka neɣ xaṭi? Amek i s-qqaren akka i tura? Tella ternu diɣen la spécialité. Yiwen ur yessin ara ad iseqsi. Akka, llant les émissions spécialisées, llant. Sinon, tikwal, ẓriɣ amek ad tt-id-iniɣ tura. Neɣ ur tt-id-neqqar ara axir. D awal aɣelnaw i tettnadiḍ, usru, ursu. D'accord, iwacu ursu? D netta i d l'ours? Ursu neɣ aɣelɣal, d yiwen uɣersiw asuṭṭaḍ. Asuṭṭaḍ neɣ mammifère. Yettagan tawacult n iɣersiwen imseksumen. Wid, iwacu, wid isetten aksum, carnivore. D iramaten yettidiren deg waṭas n yidgan. Imukan di tegnit. Akka, ad tafeḍ amek i tella tmeslayt, ma tuɣal ar tira tettbeddil udem. Mi nniɣ-as ahat nekkni tura, mi tt-neqqar acḥal ayagi, nuɣal nefhem-itt. Mi imezwura, safi, diɣ ilaq imɣaren-nneɣ ad uɣalen ar lakul i wakk ad ɣren tamaziɣt. Neɣ d tameslayt-nsen ilaq ad nmeslay. Acu i ɣ-d-yura Muḥend Imzayen? Ad k-iqqar tafeqluct n texsayt. D'accord, safi, tafeqluct, tettini la forme-ines, tafeqluct. Tafeqluct, taqlaluct. Possible, possible. Llan, safi, taxsayt, c'est le contenu. Tafeqluct, c'est le contenant. Possible. Karima Bahi, acu i ɣ-d-tura? Zrudiya, tifesnax. Ar imẓabiyen. D'accord, tifesnax. Zrudiya. Zrudiya-agi waqil wellah ma ẓriɣ. Nekkni ma yella, yella un Espagnol, neɣ amek akkenni. Taẓrudiyat, neɣ peut-être, yezmer lḥal d taqbaylit d tamaziɣt. Akerra, ikerrayen. D akal-nni ibernen, ur yeftutes ara. Oui, mi ara kerzen. Acu d-ixeddmen ikerrayen, da yeqqaren-ak, ma ad tessew, ma d iker, xaṭer ma akal ittaḍen, ma yella, ad ineqqec, ad ikerz yiwen i lweqt-is. Par contre, ma akkenni, d aluḍ neɣ d acu, neɣ iqqur wakal, ifat-it, dinna i d-ixeddem ikerrayen. Neɣ peut-être ila wakal daɣen, yettɣaren din din. Ma yella ur tesɛa leɣbar, neɣ amek akken, toute une technique i wakken ad tesɛuḍ akal lɛali. Ḥakim Ṭalbi, acu i ɣ-d-yura dagina? Ad k-iqqar légume, icakan. Icakan, a Ḥakim, cukkeɣ s tergit. Icakan. Yernu icakan tura xedmeɣ yid-sen tadwilt. Icakan mačči kan d les légumes. Ɣer-sen d les plantes en général i d icakan. Dayma nekkni mi neqqar isekkilen, nutni qqaren icekkilen. Taxsayt, kabiwa. Oui, d'ailleurs, ẓer amek i s-qqaren s dderǧa. Isem-is ɛli s dderǧa, kabuya? Kabuya, même akka, ila, même s tmaziɣt, isem-is, wala la Libye, kabuya akk i s-qqaren. Taxsayt-agi, tawraɣt. Lleft, safa d-qqaret tirkmin, mačči tirkmin. Askil azenzaɣ. Mačči d la lettre. Pomme de terre, taluɣda. Mi taluɣda, est-ce que nekkni neqqar-itt? Non, nekkni neqqar kan lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa n yilef. Tibaṭaṭatin, tabaṭaṭat. Lbaṭaṭa, tibaṭaṭa. Oui, nesɛa-ten même la forme-agi s teqbaylit. Tabaṭaṭat, tibaṭaṭatin. Zrudiya, xizu, grenade, ṛṛman, aqbacac, lebṣel, aẓalim, la girafe, tenniḍ-d amdaɣ, oui. Crocodile, aɣucaf. Ad d-iniɣ zeɛma nekkni i Tmazɣa nesɛa les crocodiles. D acu les grands fleuves nesɛa nekkni? Dagi ɣer-neɣ ur nesɛi, ni i Lmerruk, qqaren-ak zeɛma le grand fleuve yellan dagi en Algérie, Cclef, et encore saison yettɣar. Le grand fleuve, anwi sɛan les grands crocodiles, atni di Maṣer, le fleuve du Nil. Ṣubb akken ar Soudan, d l'Abyssinie, Lḥabaca, l'Éthiopie. Qqaren-as aɣucaf. Ayɣer i bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, lḥaǧa aɣersiw ur nesɛi ara, ur nezmir ara ad nesɛu isem-is. Peut-être ma sɛan-t Itergiyen, puisqu'il est le fleuve du Niger, walaɣ-t yezga-d atan gar Burkina Faso, Niger, ur ẓriɣ ma yella yekcem di Tchad, syin iruḥ di Mali. C'est un grand fleuve. D'ailleurs, mi yeqqur xeddmen dinna même des rizières, tteẓẓun ula d rruz. Mi nekkni xaṭer i wakken ad yidir ukrukudil. Marikan sɛan des alligators. D imecṭuḥen, mais bon, xilla diɣ les formes de crocodile. Mais wid n Maṣer, l'Égypte, annect-ilaten d imeqqranen. Llan, bon, Marikan, le Mississippi, ainsi de suite. Oui, l'Australie. Oui, ma d akrukudil yettɛici deg waman, l'eau douce, deg waman deg isaffen, mačči lebḥer. Safi, akka, am l'anaconda, am l'hippopotame. D'ailleurs, fehmeɣ akk iɣersiwen siwa l'hippopotame. Azger yettidir deg waman. Iwacu mačči di berra, ad yečč leḥcic ɣef yiman-is? L'hippopotame, hippopotamus. Akka dagi d-turiḍ a Ḥakim. Acu nniḍen? Afud akk igerrzen fell-awen. Ɣef wawal-nni waqil n yiḍelli, imi d-hedreɣ ɣef amadaɣ, ɣef tidekt. Toujours yettaraq-iyi. Nekkni neqqar tidekt, llan wid yeqqaren amadaɣ, d aseklu-nni. Tidekt d tiɛeqqayin-nni, le lentisque. Ẓer amek i tettkemmil nekkni en langue française. Safi akka. Azul akk d ameqqran fell-awen, wid i d-isellen. Acu nniḍen? Mennad. Azul fell-ak. Tenniḍ-d rriḥan d ccilmun. Rriḥan d awal n taɛrabt. D leḥbeq, basilic. Mačči d ccilmun. Akka neɣ xaṭi? Bon, d Ɛmer Bedrani i k-yeqqar tariḥant. Ṣafi, amek ad d-nini tariḥant? C'est un village. Zeɛma tabaɛ ar Makuda, neɣ itabaɛ ar Bujima, neɣ anda akkenni, At Wagnun, tariḥant. Nesɛa-t même, c'est un nom de famille. Safi, d acu-t? Safi, kečč ad teqqareḍ leḥbeq i d rriḥan. Et pourtant, ccilmun, ɛli qqaren-as s ddarǧa, qqaren-as rriḥan, non? Neɣ xaṭi? Rriḥan, ɣef wayagi i t-cebbheɣ. Sinon, ad nwali. D'ailleurs, ur ssmani taddart akka, mi iban tesɛa un rapport ar wayagi-na. D'ailleurs, zgelli-nni, ussan-agi, mi d-iwet ugeffur, ad ruḥeɣ toujours ar udiksyu, i s-qqareɣ le calendrier, iniɣ tceggɛeḍ ussan-agi ɛeddan. Ass-agi tura aql-aɣ le 7 mars. Ad ẓreɣ dagi tura, janvier, 7 mars. Parce que d ussan-agi, taẓallit et tout, ad ẓreɣ ma yella tislit n unẓar tṣeḥḥa. Le 7 mars, février, anda tizeggaɣin. Non, deffir-s leǧwareḥ. 7 jours du 17 au 22, safi aql-aɣ, non, timɣarin. 7 ayyam, ddurt, du 10 au 16 mars, safi aql-aɣ tizeggaɣin. Aql-aɣ i tezeggaɣin ihi tura. Les journées rouges, 10 jours du 28 février au 9 mars, nettoyage des oliveraies, fers tizemrin, taille et élagage, travail de laine, taḍuṭ, tissage des couvertures. Aẓeṭṭa, safi aql-aɣ tura i tezeggaɣin. Xaṭer ɣef i d-uɣaleɣ ar useggas-agi imaziɣen, tura ussan-agi ɛeddan, ulac aman et tout, d'ailleurs, mi hedreɣ akked ifellaḥen, neɣ les ingénieurs agronomes, tsemma, han wten-d waman, deffir safi d timɣarin, leǧwareḥ, yerna imeslayen ur ten-ḥemmleɣ ara, safi d ifeddixen, imḥeznen, ahan ad nuɣal ihi mi d-nezger a Sufyan, ayɣer nekkni neqqar lxeḍra. Tizegzewt-nneɣ neqqar-itt akk s taɛrabt. Ula d le calendrier, atan imḥeznen, tifḍirin d lfatarat, Nisan. Nisan-agi siwa ttafeɣ-t di lcalendrier arabe, Nisan, Ḥuzayran, ula d lkanun. Imi s-neqqar lkanun, iniyen atan dinni. Ur ẓriɣ ma ayɣer i s-neqqar i lkanun. Lkanun atan siwa ma ɣer-neɣ i wwin le calendrier-nni. Akka, izegzawen atan nesɛa. Safi txelleḍ taɛrabt akk d trumit. Safi, oui, ak-qqaren maẓulen. Normalement xedmen iḍelli. Isem-is s taɛrabt tissit, akka i d isem-is i d awal-is, listisqa. Nekkni nesɛa tislit n unẓar. Acu d-turiḍ a Muḥend? Le parfum, tafanda s tmaziɣt. Akka tebɣiḍ akka t-id-tiniḍ, neɣ yewwi-t-id wawal? Le parfum. Tafanda. Nekkni neqqar-as rriḥa. Rriḥa, lḥaǧa yettraḥen bien. D arezg-li walaɣ, ini-as yiwen amek ad d-tiniḍ la beauté s tmaziɣt. Ccbaḥa, lḥaǧa icebḥen, neɣ llan Imaziɣen nniḍen au Maroc qqaren-as tahuski. Ẓer ma tahuski neɣ taḥuski. Mais bon, nekkni awal nesɛa, safi fiḥel ma nerna-d imeslayen nniḍen. Safi voilà, d ayen kan i bɣiɣ ayen ttnadiɣ, safi aql-aɣ i tezeggaɣin. Au 9 mars, du 28 février, 10 ayyam, safi akka yumayen ad nekcem i temɣarin. Timɣarin, les vieilles capricieuses, 7 jours, Ṣafi si 10 alamma 16 mars. Toujours travaux dans les oliveraies, lḥerqa n uzemmur, épierrage, ad ikkes yiwen agric, irrigation, d acu ad tesweḍ akkagi, mačči d anebdu. Dernier jour de taille. Ṣafi d afras uzemmur. Sin i d leǧwareḥ, ṣwaleḥ. Les blessures, la nouaison. La nouaison d acu-tt akken i tura? Des fruits. Iɛreq-iyi yernu nudaɣ fell-as. Ṣafi ad nuɣal. Ihi, ṣafi, rriḥan-agi-ina. Ad nesɛeddi taɣect, Ali? Oui, Lisya. Acḥal i nessufeɣ-d ussan-agi aḍebsi. Ẓer ma yella bururu-agi xaṭi, tagi d taqdimt. Nniɣ-as ad d-nsali, ma amek akken i tura. Ma gerrzen tuɣac neɣ akka. Ddurt ass-agi ad wen-d-nesɛeddi bururu, aya, attan ɣer-wen. Bururu ibedd ɣef tasaft, dawet tẓeṭṭa yedduri. Ur s-id-tecqi di tegnawt, d tafukt neɣ d abruri. Ur s-id-tecqi di tegnawt, d tafukt neɣ d abruri. Ur iceṭṭeḥ, ur yeslewliw, ur yettawi zzdawi. Bururu ay agellid, a wi llan tidak deg yiḍ. Bururu ay agellid, a wi llan tidak deg yiḍ. Ur iceṭṭeḥ, ur yeslewliw, ur yettawi zzdawi. Am ugennaw f usigna, ur s-times di tmuɣli. Bururu ibedd ɣef tasaft, wissen igen neɣ yuki. Ur s-id-tecqi deg way iɛeddan, ma yella iṣubb neɣ yuli. Bururu ay agellid, a wi llan tidak deg yiḍ. Bururu ay agellid, a wi llan tidak deg yiḍ. Ur s-id-tecqi deg way iɛeddan, ma yella iṣubb neɣ yuli. Am ugellid ɣef ṭṭrun, tiṭ-is twala kulci. Am ugellid ɣef ṭṭrun, tiṭ-is twala kulci. Yettraǧa ad yeɣli yiṭij, ad iṣegged di tsusmi. Bururu ay agellid, a wi llan tidak deg yiḍ. Bururu ay agellid, a wi llan tidak deg yiḍ. A winna i d-iɛeddan, rfed tiṭ-ik d asawen. Ad twaliḍ amusnaw isekden deg ṭṭellisan. Ad twaliḍ amusnaw isekden deg ṭṭellisan. Kečč issawal di umeɛruf, bururu bu yegrisen. Kečč issawal di umeɛruf, bururu bu yegrisen. Asmi d as-fkan wussan, iteddu d igennawen. Bururu ay agellid, a wi llan tidak deg yiḍ. Bururu ay agellid, a wi llan tidak deg yiḍ. Gar yiḍ d wass, gar zik d tura, gar yiḍelli d wass-a, i tmurt n Tmazɣa. Amek i s-tenna dagi Silya Nabet, bururu bu yegrizen, am win qrib fehmeɣ-t, iwerzan, finalement, d uruz. Uruz, nekkni neqqar uruz, uruz n txerrubt généralement. Acu n ttjur yesɛan uruz? Sɛant-tt akk. D'ailleurs, s trumit, isem-is akken, amek i s-qqaren uruz s trumit? Uruz. Uruz n txerrubt. Bon, d ttejra tameqqrant, taslent diɣ tesɛa uruz, quel tronc d'arbre meqqren, xas ad irku s daxel, mais toujours, amek i s-qqaren akken i tedder. N tronc ameqqran. Uruz. C'est vrai que bururu anda yettidir, mačči lɛecc i ixeddem. Yettidir deg uruz. Amek i s-qqaren akka? Uruz, safi, ledra. Neɣ le tronc d'arbre yeflan akk qqaren-as uruz. Yettwarez uruz. Han awal-agi yettban d tamaziɣt taqurant, d awal icebḥen. Acu i d-uriɣ dagina? Hacmi Ayt Ḥemmudi, ansi akken i keččini? Tin-d waqil si Ferɛun. Ass-agi tefkiḍ-aɣ-d asteqsi, d-qqareḍ awqas. Mi yebɣa ad d-yini requin, un requin. Teẓram tagina aẓeffun, kik qqaren akka tura d iqirniḍ neɣ d acu-t akkenni. C'est pas attesté, ni validé. C'est vrai que testeqsiḍ yiwen, nniɣ-awen, sqal l'ignorance, ǧahiliya, smi d-qqareɣ, qqar-as igduden akk sɛan akk l'histoire, siwa Aɛraben i s-qqaren amezruy-nsen, qqaren-as lǧahiliya. Safi, nekkni tura yiwen makken ara yesɛu isem-is, neɣ isem n taddart-is, isem ur yeẓri ara lmeɛna-s, le sens des mots. Da lukan ad tuɣal ar ṣṣeḥ, tadwilt-agi, ɣef yakk i tbedd, i tebna, teddawar ɣef le sens des mots. Ma yella tamaziɣt, ass-agi, ttnadin fell-as medden qqaren-tt, ma ur neẓri lmeɛna n wawal. Ad k-d-yefk yiwen awal, ad s-tiniḍ ansi ad t-id-refdeḍ, neɣ ayɣer i s-qqaren tafuɣalt, ayɣer i s-qqaren agemmun, ur neẓri ara. Safi, tamaziɣt-agi, anwa tt-yessnen, ur tt-nessin ara. Ruḥen-aɣ imeslayen, d tagi i d la recherche. Anadi qbed ɣef le sens des mots. Mais c'est vrai, d'ailleurs, tagi wakken le sens des mots i ttnadin, qad tiliḍ qbed tesɛiḍ une spécialité en philosophie, sin ad ternuḍ linguiste. D acḥal ayagi i ufiɣ, mi xeddmeɣ des recherches ɣef les concepts, han même Noam Chomsky. Linguiste, mais en même temps diɣen philosophe. Nekkni ur nesɛi ara. Nekkni nesɛa un seul, yiwen lfiluẓuf i nesɛa, Muḥemmed Arkun, ikcem i la théologie. Ikcem, ixdem l'islamolégie comparée. Ayɣer ur yexdim ara berbérologie comparée? Lukan akk inuda akk ɣef l'islamologie, inuda ɣef tmaziɣt. Tila tafeḍ nesɛa yiwen ufiluẓuf ixeddmen ɣef tmaziɣt. Ɣef wayen i tura kigi i nettemḍerkal. Safi, ma d-nniɣ un requin. Bon, les baleines, ẓriɣ ur ttidirent ara i les mers fermées, puisque qqaren-ak la Méditerranée teḥma par rapport à les océans. Les dauphins, walaɣ-ten, llan. Teẓram, ur ẓriɣ ma yella wi walan deg-wen les dauphins. Walaɣ-ten di Wehran, ttilin. Les requins, ur ẓriɣ ara ma yella zemren ad idiren dagi la Méditerranée neɣ xaṭi. Hna ɣef acu i k-d-nniɣ tura, et encore un requin, awqas. Tnaf aẓuf xili, amerdas. Xili imukan, bon, wigi wid iqerben ar lebḥar. Ǧiǧel. Llan wid yeqqaren iɣil ɣef yilel. Neɣ, bon, dans le temps, Iṛumyen qqaren-as igilgili. Igelgel. Mais je pense wagi ad yili c'est un hydronyme. Illa deg-s igel, illa ga-nni n waman, illa al-nni n waman. Ma yella d awqas-agi, illa A, tella la semi-voyelle W, iggra deg-s qa akked as. Iɣes, peut-être, awɣas, awqas. Atan nekk ad t-metleɣ ar yiɣes, ar yiɣsan. Iɣes. Mais akka, bon, tagina, ad d-tiniḍ zeɛma c'est un requin, nnan-aɣ-tt-id, à moins que yiwen ad ɣ-tt-id-yessefhem. C'est quoi le rapport logique? Ayɣer i umekkan i s-qqaren les requins? Azekka dɣa ddren les requins, si ma llan en Méditerranée, dinna kan i llan? Et encore, le requin, yettmačča ur yettmačča ara? Ur ẓriɣ ara tura. Tagi, akka, ma d tidet, nekk ilaq yiwen ad ɣ-d-yefk une preuve palpable. Nadia Si Micli, azul akk fell-awen, azul fell-am. Tefkiḍ-aɣ-d inzi. Yenna-yas wedɣaɣ rẓeɣ, yerra-yas-d ukerra, yenna-yas I nekk acu ara d-iniɣ? I nekk acu ara d-iniɣ? Wagi d inzi ilḥan, qqaren-t medden, ṣafi adɣaɣ yettruẓ. Akka s ufḍis neɣ s udɣaɣ nniḍen. Ṣafi ma yella yerẓ, am akken zeɛma icetki-as udɣaɣ rẓeɣ. Yenna-yas ukerra, i nekk acu ara d-iniɣ? Yettsemma win yeshel ad iftutes s waḍu, s ugeffur, neɣ akka s rrkel. Un coup de pied, ad iftutes. Ṣafi lmeɛna-s, ur ttcetki ara, neɣ tin akken, win umi teḥkiḍ ad k-d-iḥku kter. Tagi lmeɛna-s. Ad d-qqar, c'est-à-dire akerra n wakal. Oui, akerra n wakal, c'est une boule de terre. D akal, d akal. Atan dɣa, ma ulac ad ttuɣ tagi mi d-amennad, ḍeggreɣ tiṭ ar dagina, ar dictionnaire, mi d-ɣis umadi, imi d-tenniḍ rriḥan d leḥbeq, mačči d ccilmun, muqel dagi acu k-yenna, le myrte, puisque medɣi sumadi tzemreḍ ad txedmeḍ la recherche s trumit, neɣ tzemreḍ ad txedmeḍ s tmaziɣt, tifinaɣ neɣ s tmamrit. Nudaɣ s tmaziɣt ma rriḥan ur yi-d-yeffiɣ ara, xedmeɣ myrte, ak-iqqar d rriḥan. Myrte, yesɛa rriḥan, yesɛa mersin, yesɛa cilmun, tariḥant, riḥan, mersi, cilmun, tariḥant. Atan ṣafi, tariḥant, cilmun. Yernu, bon, dinna c'est la Basse Kabylie. Ṣafi, bon, d tamurt cilmun. Ẓer ma yella, c'est comme le chêne-liège. Yettabaɛ la Méditerranée, neɣ d lklima-nni n Ǧerǧer. Mi yella diɣen cilmun i Ǧerǧer. Ṣafi, cukkeɣ tagin akka. Puisque même s dderǧa, surtout imeslayen akk n dderǧa, tafeḍ généralement d tamaziɣt. Attan, ṣafi dagi, puisque tikwal ad truḥeḍ ar tantiliwin nniḍen. Le dauphin, ak-iqqar dagi Muḥend, azyam. Oui, mais anda tufiḍ? Parce que les dictionnaires, neɣ d ayen nniḍen, azyam, le dauphin. Akka, wagi peut-être, puisque nesɛa, ṣafi yezmer. Anda ufiɣ isman akk ɣef iselman, yan llant diɣ même des images, des infographies ɣef wayagina, anti d-isali yiwen. Ufiɣ-tt dagi Alger, Alger diɣen, mais s dderǧa, sɛan akk ismawen-nsen. Netta wigi ad tafeḍ, c'est iseggaden imeqqranen, ad même kunwi en Kabylie, ur nesɛi ara akka des pêcheurs imeqqranen, am ti, llan Idelles, c'est la Kabylie, llan Iǧiǧel, llan dagi Tipaza, Buharun, llan di Bni Saf, Timucent, atni d, llan diɣen Alger. Les Algérois diɣen cukkeɣ, bah, c'est de grands pêcheurs. Wid yettidiren da, amek ad tfiqeḍ agdud yettɛicin si lebḥer d wid isetten lḥut. Mačči d wid isetten abelluḍ. Kabǧinat, Ali, acu, ur sɛin ara lpur ameqqran. Lpur amecṭuḥ, am lpur-nni n Tegzirt, lpur Uẓeffun. Aẓeffun xedmen-t, atan ur t-kemmlen ara. C'est un grand port, Tigzirt, c'est un port de pêche et de plaisance. D amecṭuḥ. Acu nniḍen, mulac ad ttuɣ, ɣef wayen akk acu i ɣ-d-yura Ɛacur si Buɛendas. Azul akk fell-awen. Tanemmirt ɣef wayen txeddmem. Le potiron est plus ou moins synonyme de citrouille. Juste légère différence, la chair du potiron est plus sucrée. D'accord, ça fait la citrouille, le potiron, yesɛa sskeṛ. Ça fait sinon d taxsayt, nesɛa-tt akk nekkni ɣer-neɣ. D taxsayt, d taxsayt. D taxsayt taqurant, tawraɣt, tabuqecrunt. Tafin i txeddmeḍ la confiture. Akka, nek yettḥemmlen ara igerdan, ḥemmlen-tt imeqqranen, et pourtant tesɛa, telha mliḥ, tesɛa des effets diététiques et diurétiques. Acu nniḍen dagina? Ciṭuḥ la musique, Ali. Attan ɣir 6 n ddqayeq, ad nfares ddqayeq-agi d-iqqimen i wakken ad nḍegger tiṭ ar ugraw Tameslayt Tamaziɣt, acḥal agi ur d-neɣri ara, neɣ ur d-nerfid ara ayen akk i ɣ-d-zuzren. Mulud Ɛebdelli, taksawt ameksa. Taksawt neɣ tayessawt, sekk, sɛeddi lmal-ik sya, sekk-iten syagi, ekk-d syagi. Neqqar sekku i wulli d yizamaren, sekku, ḥala tiɣeṭṭen, ayɣer mačči sekku, neqqar kecc-kecc. Safi, dagi langage-nni n tnehhart. Asaka, isaki-ten d imeḍqan ansa yettɛedday lmal. Ah bon, pour toi, asaka qqaren-ak d tiqenṭert tamecṭuḥt. Llan imukan akkagi, asaka, yella deg Ukfadu. Asaka. Sekk, sɛeddi, oui, possible, hein. Tiqenṭert, aqnaḍri, anamek nniḍen, sukk, zlu, zlu-yas. Ɛli-k iqqar saket, saket di Bgayet. Saket, oui, puisque win ad yerni iqerreb ar yilel, ilaq ad s-inadi yiwen ayɣer i s-qqaren saket. Anda akken i d-izga Ɛli, gar uqbel Bulimat, après Waddas, neɣ amek akkenni, ǧiha-nni akk-lli. Safi, isakaten, wid d asakay, neɣ le guet, isakaten. Oui, le guet neɣ un pont, le guet d amecṭuḥ, Guy de Constantine. Alors, tanemmirt, rnut-aɣ-d ma yella yella. Awaka, bon, ma yella kra les commentaires, acu i s-d-irra Babur Naɛim? Asensu d anda gganen wulli deg udrar. Tazribt imeksawen d idɣaɣen deg tmurt, i tmurt-agi, tmurt n Fransa, mazal xeddmen-ten. Acu i ɣ-d-irna Mulud Ɛebdelli? D acu ad taf amkan umdan, ur tt-fhimeɣ ara. Caban Zidan, Tifawin. D acu i d amgired yellan gar ɣer, ɣer s E, ɣer s A, ɣur R, ɣef F? Wagi cukkeɣ c'est des consonances. F. Atan, seqsi iman-ik amgarad yelli di lmanṭeq, voilà, cukkeɣ deg ubdar kan, wamma d yiwet akk lmeɛna-nsen. Alors, ayhi didi, ɣur, aɣurru, iɣur. Wagi lḥaǧa nniḍen. Ruḥeɣ ar uxxam. Alors, Abdelhamid Kebab, ɣer d tanzeɣt, préposition, i d-yeskanayen adeg, amkan, sani nteddu, neɣ anda i nella, amedya. Ad ruḥeɣ ɣer udrar n Wawras. Ɣur d tanzeɣt. Wid yebɣan, Rabeḥ Beṭṭaher. Ar, ɣer, var, ɣef, af, sur. Atan, ak-yeqqar apparemment, llant, tesɛa l'explication. I wagi, Marukuc Ilelli, fkiɣ-d lexique d'informatique, français, anglais, berbère. Alors, awal d amecṭuḥ kan akkagi, agraw amawal ameqqran n tmaziɣt. D wagi i yesɛan acḥal d abrid, win yebɣa ad yissin tamaziɣt, ad iruḥ ar umawal ameqqran n tmaziɣt. أضخم معجم أمازيغي في شمال إفريقيا. Acu, ayɣer ur yi-d-yeffiɣ ara dagi? Yi-d-yeffeɣ. Rǧu kan. Alors, azul. Ak-iqqar, ما معنى كلمة تماريس؟ كذا. Tamaris tella dagi, anda akken Ɛli? Fort de loi. Tamaris d imɣi, rǧu kan acu s-d-rran dagi. Amek i tt-id-zuzren. Ɛin Gezzam, Agizam, Awḍeb, Ɛin Ṣaleḥ, Inamnas. Aya, Galɛumas. Tuzujet. D'accord. L'élégance, الأناقة. Tezdeg, la propreté, tajeǧǧi. Safi, l'élégance isem-is tuzuǧet. Élégance, propreté. Dagi anda At Yeɣrucen usamar, ak-iqqar icnenni, ma is-tettinim. I kunwi amek i s-teqqarem, nutni qqaren icnenni, ma is-tettinim. Aya, Galɛumas, ar ddurt i d-iteddun. Tanemmirt a Ɛli, tanemmirt a Nurdin. Imsefliden i ɣ-d-yuran, tanemmirt akk fell-awen. Wid yettnadin ar tmaziɣt, amek i s-qqaren akkenni? Amecwar mazal iḍul, ar tufat. Tali tamunt tura s wudem n si zeddig. Azekka i d-nedda, rmun akk s aytma, s ara nessiɣ isufa. Yali-d wass ameqqran, tali, tali taxnaɣ s wudem n si zeddig. Selleɣ i teɣratin, mari isefra, ddun neɣ ilula. Ddun iswingimen, ddun ismummuyen, tamaziɣt awal-inu. Selleɣ, selleɣ i teɣratin, mari isefra, ddun neɣ ilula.